Уважаемые пассажиры, вас обслуживает Московско-Тверская пригородная пассажирская компания. Электропоезд следует до станции Дедовская. со всеми остановками. По вопросам обслуживания пассажиров в пригородных билетных кассах и электропоездах обращайтесь по круглосуточному телефону горячей линии Единого информационного сервисного центра 8 800 775 0000. Желаем вам счастливого пути. Поважаныя пассажиры, наш цягнік ідзе да станцыі Дедовская. Dear passengers, welcome aboard to Moscow for Suburban Passenger Company. This train terminates at Dedovskaya. calling at all stations. For passenger service at suburban ticket offices and electric trains, please call the 24-hour hotline of the Unified Information Service Center. 800-775-0000. We wish you a pleasant journey. Уважаемые пассажиры, в вагонах пригородных поездов имеются места для инвалидов и пассажиров с детьми. Уступайте места пассажирам с детьми и инвалидам. Поважаныя пассажиры, будьте уважливые и ветливые один до одного. Саступайте месца инвалидам, пассажирам с детьми, людям со старэлага ўзросту. У вагонах захоўвайце чысціню і парадак. Ашчадна стаўцеся да абсталявання цягніка. Чысціня ў вагоне – гэта перш за ўсё вынік клопату пассажыраў аб транспартным сродку. Dear passengers, commuter train cars have seats for the disabled and passengers with children. Give way to passengers with children and the disabled. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка Даниловская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Даниловская. Please mind the closing doors. The next station is Danilovskaya. остановка Даниловская. Переход на Серпуховско-Тимирязевскую линию метро. Прыпынак. Даниловская. This is Danilovskaya. Change here for Metro Line 9. Уважаемые пассажиры, при выходе из вагонов не забывайте свои вещи. О вещах, оставленных другими пассажирами, сообщайте машинисту электропоезда. Паважаныя пассажыры, не забывайцеся пра свае рэчы пры выхадзе з вагонаў. Пераходзьце чыгуначныя пуці толькі ў спецыяльна вызначаных для гэтага месцах. Dear passengers, please remember to take your belongings with you when leaving the train and report any suspicious persons or unattended items to a security officer or a train attendant. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка Садовая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Садовая. Please mind the closing doors. The next station is Sadovaya. Уважаемые пассажиры, курение в пригородных поездах строго запрещено. В нарушение влечет наложение административного штрафа, предусмотренного статьей 6.24 Кодекса Российской Федерации об административных правонарушениях от 30 декабря 2001 года, номер 195 Федерального закона, в размере от 500 до 1500 рублей. Паважаныя пассажиры, у поезде забараняется проезжать без проездного документа, распивать спиртные, слабоалкогольные напои и пиво, курить, ажыццяўляць рознічны гандаль ці займацца іншай прадпрымальніцкай дзейнасцю, перавозіць рэчы, якія могуць пашкодзіць вагон ці рэчы іншых пасажыраў, а таксама вогнебяспечныя, атрутныя, лёгкаўзгаральныя, выбуховыя і іншыя небяспечныя рэчы. Невыкананне правілаў вядзе да прыцягнення к адміністрацыйнай адказнасці. Паважаныя пасажыры, нагадваем, што курэнне ў неўсталяваных месцах на тэрыторыі вакзальных комплексаў забаронена. Dear passengers, smoking is strictly prohibited on commuter trains. Violation entails the imposition of an administrative fine provided for in Article 6.24 of the Code of Administrative Offences of the Russian Federation dated December 30, 2001, number 193 FZ in the amount of 500 to 1,500 rubles. остановка Садовая. Прыпынак. Садовая. This is Sadovaya. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка Лайф. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Лайф. Please mind the closing doors. The next station is Life. остановка Лайф.
Переход на Люблинско-Дмитровскую линию метро. Припинок. Life. This is Life. Change here for Metro Line 10. Уважаемые пассажиры, пожалуйста, соблюдайте меры предосторожности. Не трогайте оставленные без присмотра вещи. Сообщайте о подозрительных предметах наряду полиции или машинисту электропоезда. Паважаныя пасажыры, будьце ўважлівыя і ветлівыя адзін да аднаго. Пераходзьце чыгуначныя пуці толькі ў спецыяльна вызначаных для гэтага месцах. Лакаматыўная брыгада развітваецца з вамі. Dear passengers, please be cautious and never accept any luggage from strangers and report any suspicious persons or unattended items to a security officer or a train attendant via the intercom located next to the entrance door of each carriage. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка Сергеевская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Сергеевская. Please mind the closing doors. The next station is Сергеевская. Уважаемые пассажиры, после выхода из поезда не стойте у края платформы. Пожалуйста, не мешайте закрытию дверей. Паважаныя пасажыры, не перашкаджайце адзін аднаму ў час пасадкі і высадкі. Праходзьце ў сярэдзіну вагона. Не загрувашвайце праходы ручной паклажай. Dear passengers, after exiting the train, do not stand at the edge of the platform. Please do not interfere with the closing of the doors. Уважаемые пассажиры, о фактах незаконной торговли сообщайте сотрудникам транспортной полиции. Приобретая товары сомнительного качества, вы подвергаете свою жизнь и здоровье опасности. Паважаныя пасажыры, санітарнае памяшканне знаходзіцца ў першым і апошнім вагонах. Пры падыходзе да чыгуначных станцый і на стаянках туалетамі карыстацца забараняецца. Dear passengers, inform the traffic police about the facts of illegal trade. By purchasing goods of questionable quality, you are putting your life and health in danger. остановка Сергеевская. Припинок. Сергеевская. This is Сергеевская. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка Дедовская. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припинок. Дедовская. Please mind the closing doors. The next station is Дедовская. Уважаемые пассажиры, соблюдайте правила безопасности на железной дороге. Не оставляйте детей без присмотра, держите их за руку или на руках. Наушники и капюшон могут помешать вам заметить приближающийся поезд. Разъясните детям, что проезд снаружи вагона смертельно опасен и запрещен. Будьте внимательны, берегите свою жизнь и предупреждайте об опасности окружающих, особенно детей. Паважаныя пасажыры, выконвайце правілы паводзін на тэрыторыі чыгункі і пры карыстанні чыгуначным транспартам. Пераходзьце чыгуначныя пути только ва ўстаноўленых месцах, па пераходных насцілах, пешаходных мостах, туннельных пераходах. Не ходите по чыгуначных путях на перагонах і станцыях. Не перабягайце пути перад поездом, які рухаецца. Не дазваляйце дзецям хадзіць ці гуляць на чыгуначных путях і паблізу чыгуначнага палатна. Не подлазьте под вагоны поезда. Dear passengers, follow the safety rules on the railway. Do not leave children unattended, hold hands or in your arms. Headphones and a hood may prevent you from noticing an approaching train. Explain to the children that travel outside the carriage is deadly and prohibited. Be careful. Take care of your life and warn others about the danger, especially children. Уважаемые пассажиры, наш электропоезд прибывает на конечную станцию Дедовская. При выходе из вагонов не забывайте свои вещи. О вещах, оставленных другими пассажирами, сообщайте машинисту электропоезда. Спасибо вам, что воспользовались услугами Московско-Тверской пригородной пассажирской компании. Будем рады вас видеть вновь. Паважаныя пассажиры, наш цягнік прибывае на канцавую станцыю Дедовская. Не забывайтеся пра свае рэчы пры выхадзе з вагонаў. Пераходзьце чыгуначныя пуці толькі ў спецыяльна вызначаных для гэтага месцах. Лакаматыўная брыгада развітваецца з вамі і жадае вам усяго найлепшага. Dear passengers, we are now arriving at Дедовская. Please take all your belongings with you when leaving the train, and report any suspicious persons or unattended items into train attendant.
Thank you for choosing Moscow for Suburban Passenger Company, and we will look forward to you travel with us again.